Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv yuav coj peb mus siv uas yog lub program nyiag wifi, nyiag lab hav phab yom. Ces thaum lub sij hawm nej mus txog tej qhov chaw uas nej tsis muaj nyiaj net lawm na, ces nej tau khun has lawv cov wifi uas tshwm, nej thiaj paub hais tias tus lab hav phab los yog tus password yog li cas, es nej thiaj paub siv, nej thiaj li tau siv na. Ces qhia nej mus download, tab sis kuv twb siv os. Tus no, thaum nej ntaus, qhia nej ntaus tias wifi net yom, tawm los no na, tawm los no ces nej, lub no na, lub es muaj vaj voos dub dub es tus dab daj no, sau tias phem thib wifi no yom. Kuv twb siv, twb siv tab sis kuv qhia nej mus siv xwb. Nej muaj peev xwm siv tau txhua teb chaws na, nej mus txog qhov twg los siv tau tag nrho. Nej xav mas paub tias lawv tus lab hav phab ntawm tus wifi ntawm yog li cas na. Kuv twb siv ces kuv tawm qhov no. Nej mus download los na, nej tiv taab tau ces no, lub no. Ces nej yuav siv tau peb wifi no yom. Peb wifi. Twb qheb yom, twb qheb. Cov tej teej nruab no ces yog cov wifi yom, uas tias nyob rau tam neej twg nyob rau qhov twg yus muaj peev xwm paub tias tus lab hav phab ntawm tus wifi no yog li cas na. Saib qhov chaw kuv nyob no yog ntawm qhov nais mos xos na, kuv nyob ntawm qhov xiav na. Es cov dub dub no xam maj paub tias yog dab tsi dab tsi, cov dub no ces yog wifi xwb na. Tej teej tej teej no. Ces thib no ces tawm los na, cov uas yog tias tawm qhov ntsuab ntsuab, ib kab ntsuab ntsuab, kab ntsuab ntsuab no ces yog lub xom ntsuab ntsuab no ces yog cov ze yus zog na. Tab sis nws kuv nyob rau qhov chaw deb tsawv thiab ces kuv kuj siv tsis tau. Xus na mos xos yom. Tawm no, tawm duab no yom. Nej saib tus lab hav no yom, nej mus mas thaum nej tsis paub ces nws yeej tawm no, nws qhia kiag tias tus lab hav yog li no yom. Xus na mos xos tus lab hav yog 26042002 no yom. Ces thaum nej mus txog kiag pem xus na has na ces nws tawm kiag tus lub npe no yom, yus center no ces nej ntaus kiag tus lab hav no ces nej xam maj paub tias tus lab hav thiab tus wifi no sau lub npe li cas, yog nyob rau qhov twg xam maj paub tag nrho. Ces lub sij hawm nej tsis muaj nyiaj net nej mus txog qhov chaw ntawd ces nej thiaj li xam maj siv tau net tau, siv tau net. Ok, kuv qhia nej los li no xwb. Yog hais tias lwm zaus kuv muaj qhov paub thiab no kuv mam rov los qhia nej dua ib zaug ntxiv.